Jingdezhen, a small city in the mountains of East China's Jiangxi province, is best known as China's porcelain capital. In recent years, the city has witnessed a growing influx of young entrepreneurs drawn from various parts of the world, propelled by their aspirations in the realm of porcelain. 我在大学毕业以后，看到陶溪川这边一个平台，我觉得是很好的一个年轻人交易的一个平台，就来这边发展创业。Jingdezhen's history of ceramic making dates back over 2,000 years. Its role as an official and royal kiln pushed its porcelain making techniques to the highest in history. Now it boasts over 10,000 ceramic and related enterprises and more than 15,000 self-employed businesses. Every weekend, the Taoxichuan Ceramic Art Avenue is bustling with stalls owned by young entrepreneurs. 因为在这里摆摊，它没什么成本，又不要店面费，然后每个月你交个300块钱的摊位费就行了，1个月就可以有4次机会。我是在2019年就开始在陶溪川集市摆摊了，在这边自己的一些想法可以直接实现，能把自己的想法表达出来，还能通过这个平台来进行销售变现，都是比较开心的一件事情。Among the entrepreneurs and artists who settle in Jingdezhen, many are from overseas. 我叫凯米，出生在法国。我在景德镇找到我能同时创作、同时熟悉的一个地方。我喜欢景德镇的这些就是传统工艺，我喜欢景德镇这些老师傅，我喜欢他们的教会你的方式。Nowadays, a growing number of international students have chosen to stay in Jingdezhen thanks to the government's supportive policies and the city's inclusive environment. 最近几年，学传统文化的人和学传统手艺的人越来越多了，他会把这个当成一个自己的爱好和创业的方向。我们就更希望更多的人，特别是年轻人，来进入这个陶艺的学习，因为现在他们的这个知识面跟我们那时候学的知识面不一样的，所以说年轻人进入以后会把这个陶艺领域的创新能力大大提高。景德镇没有什么不可以做的，万事万物都可做陶瓷，只要你能想得到，没有做不到。任何空间也好，任何业态也好，都离不开人的介入，特别是年轻人，他更加的会有创造力，以及有未来的更多的可能性。